Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Hari ini kita akan mencoba membuat bokongan berbentuk burung hantu. Semoga ini dapat menginspirasi teman-teman semuanya. Oke, setelah bokongannya jadi, baru ini kita bikin sayapnya, teman-teman. Ini sayapnya. Hasil yang kita lembur semalam. Ini tinggal bikin kepala aja, teman-teman. Akhirnya jadi begini. Ini tinggal masang sama aja. Mungkin sekian video dari kita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.